Чӗлхе пурӑнсан халӑх та пӗтмест тенине тӗпе хураҫҫӗ Тюмень чӑвашӗсем. Унти ентешлӗх пысӑк ӗҫ пуҫарнӑ. Уралпа Ҫӗпӗр тӑрӑхӗнчи йӑхташӑмӑрсем мӗнле пурӑннине каласа кӑтартас тӗллевпе ҫул ҫӳрев йӗркеленӗ. Пӗрремӗш чарӑну Тюмень облаҫӗнчи Першино ялӗнче пулнӑ. Тӗплӗнрех Чӑваш наци конгресӗ пулӑшнипе хатӗрленӗ сюжетра. Тюмень хулинчен 113 ҫухрӑмра вырнаҫнӑ Першино ялне вунсаккӑрмӗш ӗмӗр варринче вырӑс хресченӗсем никӗсленӗ. Чӑн малтанхи чӑвашсем унта хӑҫан куҫнине татӑклӑн калама ҫук. Пирӗн республикӑри Чӗмпӗр тата Тутар тӑрӑхӗсенчи ентешсем Першинӑра 1970 сакӑрвуннӑмӗш ҫулсенче уйрӑмах нумайӑн тӗпленнӗ. Мӗнле лекнӗ? Ман аслӑ аппасен малтан килнӗ кунта. Пӗр, пӗр аппа килнӗ, тепӗр аппа килнӗ. Вӗсенне пула вара эп те вӗсемпе пӗрле кунта килтӗм. Вот ҫапла вара пӗрле пурӑнатпӑр халь. Кайран тата пиччене те илсе килтӗмӗр хамӑрпа пӗрле. Тӑваттӑн пӗртӑвансем пурӑнатпӑр кунта. Анне те кунта пурӑнатчӗ-ха та. Пӗртӑвансемпе те капла чӑвашсене пӗр-пӗрне курсассӑн ялан чӑвашла калаҫатпӑр. Вырӑсла хамӑра хамӑр мӑн кӑмӑла хуман, вырӑсла калаҫса тӑман. Хамӑр тӑван чӗлхепе калаҫсан лайӑхрах. Ачасем пӗлеҫ ман чӑвашла, пӗри кӑна пӗлмест. А внуксене тоже кӑшт вӗрентес килет. Пӗлччӗр тӑван чӗлхене. Юлашки халӑх ҫыравӗ тӑрӑх Першинӑра 500 ытла ҫын пурӑнать. Вӗсенчен ҫурри чӑваш тесен йӑнӑш пулмӗ. Вунӑ ҫул ытла ял тӑрӑхӗн пуҫлӑхӗнче тӑрӑшакан Эмилия Алексеевӑн ашшӗ-амӑшӗ те Вӑрнар районӗнчен куҫса килнӗ. Вӗсем кунта тӗпленнӗренпе 45 ҫул ҫитрӗ. Аякра пурӑнсан та чунри чӑвашлӑх туйӑмне сӳнме парасшӑн мар ентешсем. Шкулта кӗҫӗн классене вӗрентекен Елена Черняева хӑй вӑхӑтӗнче чӑваш кружокӗ те ертсе пынӑ. Ку ялта ӗнтӗ 30 ҫул пурӑнсан та ытлашшипе вырӑссемпе чӑвашсем хушшинче разница курман. Хӑть чӑваш, хӑть вырӑс пирӗн Першино ялӗ вӑл питӗ нумай национальноҫсем пурӑнаҫҫӗ кунта та. Пурте пӗр пек. Анчах та чӑваш чӗлхине сыхласа хӑварнах. Ман аттепе анне, анне вырӑс пулнӑччӗ, атте чӑваш пулнӑ. Вот хотя мӗнле калас пулин, смешаннӑй ҫемьере ӳснӗ пулсан та ҫавӑн пекех чӑваш чӗлхине манса пулман. Эпир чӑвашсем пулнине нихҫан та манман. Пӗр-пӗрине пулӑшать. Чӑваш халӑхӗ ӗҫчен вӗт вӑл. Чӑваш халӑхӗ мӗнле калас пӗт-ха, пӗр-пӗриншӗн пӗр-пӗрине хӳтӗлеме те юратать, ҫавӑн пек пурӑнас тетпӗр. Тюмень тӑрӑхӗнчи чӑвашсен тӑван ассоциацийӗн ертӳҫи Ираида Маслова Першина ачи-пӑчине чӑвашла кӗнекесемпе словарьсем парнелерӗ. Аудиоуроксем те усӑллӑ пулмалла. Аслисем вара пике ушкӑна аталантарса пурӑнаҫҫӗ. Чӑваш юррин ансамбльне пуҫарса янӑранпа юпа уйӑхӗнче 25 ҫул ҫитрӗ. Чи тӗлӗнмелли, ҫулталӑк ӑна вырӑс хӗрарӑмӗ ертсе пырать. Ушкӑна тӗрлӗ ҫулти, тӗрлӗ ӗҫре вӑй хуракансем ҫӳреҫҫӗ. 25 ҫул ҫӳрет. Мӗн пуҫланӑранпа? Мӗн пуҫланӑранпа та. Мӗнпе килӗшет сире пикетне ҫӳреме? Юрлама. Ну, ташлама, конечно, ташлайман ӗнтӗ, а юрлама питӗ килӗшет. Чӑвашсемпе тӗл пулатпӑр ӗнтӗ. Тюмене кайсан паллакансем уже паллатпӑр нумайӑшне. Калаҫатпӑр. Чӑвашла калаҫатпӑр. Ага. Конечно, конечно. Чӑваш юрист итлетпӗр ӗнтӗ, савнатпӑр, ташлатпӑр. Халь нумайӑшне интернетран ӗнтӗ эпир мӗн тӑватпӑр, ҫырса илсе юрлатпӑр. Малтан купӑспа юрлаттӑмӑр. Малтан купӑспа юрлаттӑмӑрччӗ. Халь гармонистсем ҫук. Пике ушкӑн ҫинчен Тюмень тӑрӑхӗнче илтмен ҫын ҫукпа пӗрех. Чӗрӗк ӗмӗр хушшинче чӑваш ансамблӗ чылай конкурс-фестивале хутшӑнса палӑрма ӗлкӗрнӗ. Ҫумӑрне ярса, хапхуна уҫса, ырӑ ҫул сунса, ӑсатса ярса. Чӑваш сӑмахне упрас ӗҫре йывӑрлӑх сахал мар пулнине пытармаҫҫӗ аякри тӑвансем. Анчах ҫитӗнекен ӑрӑва хӑйсен тӗслӗхӗпе хавхалантарасса шанаҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Ирина Николаева, Зоя Яковлева.